malilimutan itong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Balikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RTN Radio Philippines Network. DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos. RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mga karonda, madangog na sa programang Barreta Asinlatika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asinlatika ni Philip Baracena. Tugang Diyos marhay na aga po sa Indoga Boss. Pet sa 18 kita kan bulan na Hulyo, aldaw po kita nin Biyernes. Bahan niya to sa lado technical si James Oko. Sa transmitter si Tony Matic Saison. Malumlum na kamugtakan ka na sa tuyang panahon, epekto ka na tropical depression na si Krising. Tagkod ganyan, nasa signal number 1 pagiraray po kita. Suspendido na klase sa nagkapirang mga eskwelahan, ligdi po sa probinsya ka na Camarines Sur. Ngayong laog sa trabaho, duman sa ibang mga banwaan. Darakan pagbagunas ka na uran. Siyempre, darakan bagyong si Krising. Mustaman sa mga paraan tabay niya to, dyan po sa merkado ka na syudad din Iriga. Yan sa
ano yan, banwaan ka na buhi, banwaan kan bato, bula, baaw, asin iba pang lugar na inaabot ka na sa tuyang signal. Yan sa tercer distrito ka na probinsya nin Albay. Sabi kay itong kaulay kung nga na pagkaaga ang problema nga sa tuya sa gobyerno kadakol. Hindi ang gobyerno man kadakol man problema. Puro na sa nabaga problema ni naatupag kan sa tuyang mga kababayan maski yaon sa gobyerno namong problema. Kung sain na sa namaparakuanin pang-ayuda sa mga nagtitios. Ang mga tios man, dahil nagpo-problema. Yan ang karahayan yan. Dahil nagpo-problema, so magpapara-arayudahan. Minsan ang problema po kan mga politiko, kung sain na naman sila mahanap kan mga iaayuda, lalong-lalo na kung igwanin mga kalamidad. May calamity fund, kundi kung minsan nagkakaurubos mambagan, calamity fund na yan. Masakit pati kan calamity fund na yan, kung na-release na, tapos dahil man nakakaabot naman sa mga tinamaan kan kalamidad. Maski so dahil tinamaan, yun ang guguda. Yan po ang problema dyan, kaining mga calamity fund na yan. Tapos sabi kay itong kaulay kung niya na pagkaaga, ini nga, kasimple siya na ba nga, ining manunungod niya sa mga daga. Kadakol ngayang mga halimbawa ngaya, sarong nagsangra, tenant. Tapos pag abot ka na panahon, siyempre, kung bawion kan may sadiri, na po dyan ang problema. Kadakol niya nagtatao, itataong titulo itong Certificate of Land Transfer title. Kung man talagang titulo ka na daga. Ang sisti pa dyan, kung ang nagsangra, yung tenant, tapos isinangra pa sa iba. Igwa pong mga instance na arog kayan, kumbaga sagad na sa pagparasangra so daga konsumisyon sa mga sinasangraan na magulo po ang arog kayan minsan tao mayong konsensya digdi sa kinaaban. Ano nasabi ko po yan, igwa po kitang mga eksperyensyang arog kayan sagkod ngunyan. Dakulang kantidad pinagpagalan kan tao na loko sa nakan mga parauma. So, pobreng maestra, nag-loan, ipinautang, kumbaga nangutang, tanganing makaawad-awad man kuta sa kwarta. Daigwang nagsangra nin uma. Ang problema, so nagsangra nin uma, manluloko. Pag mga sangra po kaya, kung minsan, nanarog kayo ng mga bagay, pag dahi man pigninigaran, kan nagsangra, para tuga-tugahan ka sana, mangungonsumisyon ka. Tapos, pag-abot man sa barangay, gusto na yan na yung konperaan kantidad. Ang barangay man, saro man, gusto man magkakwarta. Sigan ariglo, 150, so pabalik-balik mo, so perwisyo. Kaya ang barangay, dahil mo nakaka-resolver kung arog na po kaya na bagay. Saro pa kayan, kung sinusurog man, so constituentes ta siyempre ngunyan lalong-lalo na po ngunyan maeleksyon na naman ay surugon ko ngayon may mga kapamilya man yan mga botante ko dawa ano pong sabi nga ni Ken ariglo pag-abot sa barangay kung ang tao sarong mayong palabra di honor mayong word of honor na sabi inutil po yan nakaulay. Masakit ngunya na magtiwala sa ibang tao. Pag manungod na sa kwarta, kadakol po ngunyan kan mga manluloko, mga parabudol. Amak mong 300,000, matawaan ka sa nanin 48,000 kan pinapabalokat mo na, tapos sige pantuga-tuga. Yung nga, maporsyento ako, perang tao na. Mayong porsyento, makabuisit baga.
Kung ika na ang nangangaipo, samantalang pigparapagalan mo sa kwarta, pigtrabahuan mo, halos luha na kunyan, paturuon mo, dugo na sa luha mo ang paturuon. Sa katatrabaho, nag-utang ka sa bangko. Tapos arog pa kayan ang gigibuhon kan sa imong kapwa, mabubuisit ka talaga. Minsan iya po yan ang treste. Tapos kung minsan anggot na si mga parautang. So mga parasangra, pigpaparasingil. Kaya minsan day ko man mabasol ang kapwatan na kung minsan iba na ang ginigibo. Ay, kun panahon ka ito, nakakadakol pang mga rebuilding New People's Army. Pag itinemri, ay, kukod-kudon katulos dyan, tatakuton ka. Dahil ka nga mabayad, o dahil ka nga mabalukat. Kana sangra sa imo, maray nga sa imo, aram na. Amon. Yan po ang dipisil digdi sa kinaban. Pinagtiwalaan mo. Iba kayong mga parautang, parasangra na, abang nga hamis magtaram. Maiindagar ka sana. May indagar ka talaga sa sendang mga tinataram na una mo abang sisiram. Pag naghahaloy po ang panahon, yaw na dyan ang problema. Pag sinisingil muna, tapos mayo man lamang ikang, kumbaga nakakulateral, mayo lamang nakakulateral sa imo na kung in kaso dahil na magporsyento sa iyang pagkakasangra oni man ang simbagyan. Na kung may nakakulateral, siyempre pwede mo siyang iliton, kuahon, bawion sarong gamit o kaya sa iyang daga. Sana mag-serving leksyon po ini sa satuyang mga kababayan na di kita basta magparapautang ngunya ng mga panahon. Takadakol kan mga parautang ng mga butigon. Potnay pa. Sabi sa bato, bobwa. Kaya makulog sa buot ang mga arog kayo ni. Siyempre, kung ikaman sana, pigpara pagalan mo, pigpara lapigutan mo. So, kwarta. Tapos bubudulon ka sana. Masakit po kung ang kaulay ta mga manluloko digdi sa kinaban. Hindi sabi man kaniba mas grabe nga ning ang panluloko kan mga nasa gobyerno milyon. Pwedeng totoo. Pwedeng bako. Ang bagay sa naman yan. Saro pa po kaya na ining programa ka na sa tuyang gobyerno dapat tigdi sa sa CARP. Kadakol bagang mga pigparataong daga kana panahon sa gobyerno kana na presidente si dipuntang presidente Cory Aquino. Ano pa ang nangyari kay ito? Ang problema nga ni kay ito so hasindalo isita dahil man talaga pinagtao duman sa mga tenants. Naggagaradanan lamang o naggagaradanan na so mga tenants ini po ang mga pinagkikrear kan sa tuyang gobyernong mali na palpak. Tapos ang siste padigdi kung so tinawan na tenants pinagpapabakal so daga pinagsasangra although sa diri na nindayan pero may kondisyon mambaga ito, may kaakibat na ini pagbayadan nindo sa gobyerno. Minsan mga palpak po ang programa kan sa tuyang gobyerno pagabot sa mga tios. Igwa pa kaya na ini pong mga cattle dispersal ang nananao so Philippine Coconut Authority mabubuisit ka man digdi sa PCA. At ang nyugan sa indang nasasakupan na departamento kung ano-ano na sa nabaga ngaya magtaonin baka. O dyan da sa Del Rosario Banao so tinaong bakang mataba nagadan. So maniwang iyon ang tuminaba. Makmusa na yan. Pigpaparatawanin mga baka
sumasigkat, tapos ani ba nga ni, mayo man daga na pasasabsaban. Tol-tol daw ng mga programa po yan, kan sa tuyang gobyerno. Tapos, ang mga tao man, ugmahon ta, naluluko ang gobyerno. Sa inman na sulukan rin kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Aramon tapa po ining ipinag-timbre sa kuyang barata kansarong amigo ta sa radyo dyan sa siyudad Canaga. Nasubuot igwang buminagsak na proyektoan National Irrigation Administration dyan sa barangay San Vicente Sur worth 100 million pesos. Imagine. Nagruruluwas na. Yaputa daw yan ki punong barangay Vincent Boyet Nagrampa kung gaano katutuo na igwa dyan na pinag-kukonstruir ang NEA na siguro itong parte kan drainage canal na inalibuang lang daakan tubig. Kunyan ini flood control project. Kaya repair kan kanal kan NEA. Drainage canal na pati kanal. Ama kung naging drainage tan kanal kan NEA. Mamagay pwede man. Tapi gaapunan pa kaya ng mga basura kan mga yaon dyan sa gilid kan kanal kan NEA na mga nagharong na patan ba sa road right of way. Ano daw ang masasabi kay ni kan National Irrigation Administration? Digdi pati sa Rinconada area ining NEA digdi sa Santa Elena sa siyudad po kan Iriga an nakakasakop kay ni Magaraw. Sabi mayo na digyanin kumbaga operational na sana pero mayo nang ibinugtak na irrigation superintendent dyan sa barangay Santa Elena sa opisina kan NEA. Kakaputan na yan kan prime water. Mas lalong nawaranin tubig. Hindi nga ni City of Spring mayo ng bolos na gayo kinakutan kan prime water. Kung kumapot yan sa NEA, baka mayo nang nagbubulos na tubig para sa mga paraoma. Ang prime water, makabubisit mo na, kumbaga, private company nin tubig. Ang nangyayari po, digdi sa tuya, sa Pilipinas, maging pribado, maging sa gobyerno, puro palpak ang serbisyo. Ini na dyan may mga nagsusubadig di sa siyudad kan Iriga, kan Binahaan Sentro. Ay na daw kaya sa bullet train. Ano, palulugbo. Grabe man niya ako sa tuyong mga kababayan. Ara Binahaan sa Iriga, pinaghahanap na bullet train. Bako lamang itong mga kunyan rubber boat. Ba't rubber boat? Ang hanapon ba kung bullet train ka mo mandaway? Nakulang insulto ini sa mga nagpapara-promote kan bullet train na sa oras na silang biyahe. Digdi po sa ano yan, pagaling Bicol, pasiring Metro Manila, vice versa. Ay inda, kaya minsan magulo ang dalagan ka na Pilipinas. Bagang Philippine National Railways na ini from Manila to Bicol haloy na pong panahon ini pigparagastusan ka na gobyerno nasyonal para sa na mapakarhay ang dalagan rehabilitar re-repair ang mga release pero sagkod ngunyan po karumayo man nangyayaring marahay na kumbaga mapakarhay ang dalagan kayo ni isipon na sana biyahe hanggang sa naman bagang Nagaligaspi kung nakakaabot libmanan gwapang nasa sabitan sa tol-tol daw pong mga dalagan ini kan programa kan sa tuyang gobyerno para sa transportasyon. Report!
Nasa linyaman si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Salamat tabi karandang Philip Liwat, maray na pagkaaga. Ang maray na bareta taan sabi sa informasyon ang tropical cyclone wind signal sa enterong Bicol pinaghali na pinarana kan pag-asa karandang Philip. Maray na bareta. Ano daw, ilip na daw. Ano yan, klase. Ay, ang suspension. Ngun yan na aldaw, garo ko yan na alanganin. Kung ngun yan aldaw, ta itong mga estudyante. Ay, ito, man baga sa mga alanganin, ang gobernador kan Camarinesor. Gusto gani kan, banga sana na holiday? Kuyan, abar daw. Pinapakar niya tanto to yung monitor. Kuyan, karandang Philip, medyo baga nagsisinag na, medyo nagliliwanag ang kalangitan. Diba, bandang dagos-dagos na ni? Kung bagaman talagang pinarana kan pag-asa ang wind signal, tropical cyclone wind signal sa Bicol Region. Kung saan nasa, signal number 1? Oo, saka maagi na kaya daan bullet train sa Eriga? Tibad magdagos-dagos na karandang Philip. Ano masasabi mo kaya na ang mga taga-Eriga ka na magba? Nagsasabi na maagi na kaya nga sa bullet train? Ay, pambira. Sa ngunya na panahon, dahil mo na yan kay Puhan, ang prioridad dapat itong sa flood control and then ining dakol na mga kuyan na daw kakasubago sabi mo mga rubber boat kay Puhan mananggad yan sa panahon mo yan kan tag-uran, panahon kan mga bagyo o pa pag naglawag na kita sa Birma, ayan ang makandal. Sa bagay, igwa mo baga si Moak nin rubber boat, kundi garod duman lang ito piggagamit sa ano yan, pluvial procession sa Naga. Sa bagay, pag makuyan na, pinyapan siya, garo mo yung pinapararong ang tubig dyan sa Naga River para sa pagsakoy. Naruluwas sa mga rubber boat, alagad kung igwang bahasin ng mga lugar, din nagruruluwas. Siguran lang pwede, pero itong bagyo, yan ang difícil talaga mahandam gabos. Nakuyan na, natakot na po kan bagyong Christine. Grabe si Rarom kan tubig baha. Kaya garo naging panalmingan na ito para po mas maging malikay ang mga Bicolano, mga kababayan sa grabing paghahanda pag-abot po kan mga kalamidad. Orog na duman sa mga binabangan lugar, garo bagangon yan, sarong oras lang na baha. Pag talagang kuyan na babaon ang lugar, may malakaw na tulos na maapaw na tulos na tubig karondang Philip. Kaya maray na sa nangani dyan sa Iriga, nagparapalinig na kan mga agian kan tubig ang lokal na gobyerno sa pagi po kan opisina kan city engineer. And syempre, pag-agi ko dyan, itong mga pinagharawas karondang Philip, dapat kayo haliun man at ang aming kung magparauran, day man sa ito magdiretso man sa naduman sa irarom, dapat kayo haliun na. Pero tiba ada hipakahawas, pinagkukuyan man, pinaghaharali man yan, sa iyo man sa nayan uparan makakabara pagdaiyan halion. Bakulang mga basura nakakabara karondang Philip, bakulang mga plastik, kundi ito mismo mga laboy, na yaon na si Rarom, ayan ang mga nahawas kan sa mga nagrilinig dyan sa kanan, orog na po sa syudad kan Iriga. And salamat, sud na mas kinagparauran, dahil man ba ganin baha, waranin baha sa syudad po kan Iriga, aron po kan ibang banawaan, sila nga sanakan na buasin ang banawaan kan, baaw. Sabi ba ni Chicks Pardo, ulat-ulata. Sama gan? Sabi ba ni Chicks Pardo sa banwaan kan ba, ulat-ulaton baha? Iyo. So, sa bagay, may kuyan naman, may ibang rota naman baga na pwede maagihan para dahil mag-agi dyan sa sentro kung baha. Pero dahil manin baha dyan sa Baaw. Igawa na baga rin alternatibong lugar, ini pong bypass road dyan po sa Baaw para dahil na mag-agi sa sentro. Yan man ang mga karahayan kan mga bypass road na ini karondang Philip. Kita bagay, guaman rapid exit bypass road kundi anailing ko baga mga doot. Iyo, yan lang.
No rin daw yan ipapadagos man. Iyo nga ni. May panahon yan na halaton na lang niya to kung noarin malanggan. Pero sa kunyan, at least siguro kita ni marayray na bareta ta pinara na pag-asa ni pong tropical cyclone with signal digdi po sa enterong Kabikulan. Yan ang mamawot kan sa kuya po mga tagapag-antabay. Sa'yo na da nagduman si Bagyong Krising. Abad daw, hinahanap po ni siguro ang pag-asa makakapagkuyan, paabot kan kompletong informasyon. Pero ito lang na nakuha niya to at least, digdi sa Bicol, medyo salbado na kita pag-abot ko digdi sa Bagyong si Krising. Kaya pala na malinaw na ang langit, Ate Glenn. Iyo, pwede nang kuyang maglabas. Pwede na makamara. Maski sa Duros man lang, pwede na makamara kayo ni karundang Philip. Oo, maray so may mga pang-laundry. Come again? Sigwang mga pampalaba dyan pagka sa mga laundry. Na alang ng linuluwas ang bado. Iyo nga, kung may pan-laundry, per kilo baga dyan, medyo mahal naman pati ang babayadan dyan po sa mga laundry shop. Kaya dapat tambakon mo muna, mga sarong sako muna ang palalabahan mo. Iyo, maray kayo na may mga washing machine na may dryer, maski sa harong okay lang. Pero kung wala, kung talaga nag-iidali, dyan na kami sa mga laundry shop, kung may pang laundry shop, karandang Philip. Urog na kung panahon na tiguran, dyan man sila nag-income ang mga laundry shop na ini. Pwede man magpalibre kay Cleto Rabago. Ayo. Ay, good morning kay Mr. Rabago, karandang Philip. Diyan pa lang sa opisina ng Mayor Rex Oliva, nag-kortesiya ini pong new parole and probation head. Sabi digdian, lokal na gobyerno kaniriga sa pagi ni Mayor Rex Oliva, pinag-welcome ini pong si SPPO Joel Marsan, RSW, newly appointed officer in charge kan Iriga City Parole and Probation Office sa pagkortesiya kami sa opisina ni Mayor Rex karundag Philip. Ang sabi ni SPP Marsan, nakasumira ini kung siin na inibaga formadyo po pa kinakaituan and ini formadyotan na pagtawara kay itong former head Linga. So siya na po ang ribay. Kaya ba nang kainin nagsumunod sa opisina ni Alcalde Riva, si PPO1 Israel Anthony Almastro, si Marimar Malate RSW, and punong barangay Clarissa Matulis, kan San Francisco Ciudad Putan, Iriga, bilang volunteer probation assistant. And siyempre, ang city government ng Iriga naglalaong sa pagpapakusog at partnership pwede pong lokal na gobyerno sa Elmancan Parole Probation Office para po sa pagsuporta kan rehabilitation, reintegration, and public safety effort digdi sa tuya sa syudad kan Iriga. So yan ini nangyari pada yan po sa opisina ni Mayor Rex Oliva kan syudad kan Iriga. And nagkaiguan yung payout para sa 50 na youth beneficiaries dyan po sa syudad kan Iriga in collaboration with the Department of Labor and Employment, Zone Regional Side, na hinotan po sa payout para sa special program for the employment of students and specs na pinag-a-afford ang kaso wadma. Ang payout, inibot dyan sa City Public Library. And sa first floor, kan ICT Building Santa Cruz Sur, Ciudad kan Iriga. So yan, specs beneficiaries from Paspinican junior and senior high school students, college students, and out-of-school youth na pinag-deployed kan lokal na gobyerno para po sa 20 daw na work period. Kada estudyante nakakuha po ng 553 50 per day. Nakaiguay ni ng total na 11,000
70 para po sa interim duration. May medyo kakulang kan sa yan, tabang na yan sa indak. And sa nakaaging payout ceremony, ang mga beneficiaries nakareceive 6,642, 60% share funded in city government of Iriga. And remaining na 50% amounting to 4,228 provided in dole. Karon dapat presente sa aktibidad si Mayor Suriba, Vice Mayor Edsil, and Councilor Nicky Nagdunas as Chair kan Committee on Livelihood and Employment. Nagpaabot ng kansenjan na minsay ng suporta sa mga obenes para po sa youth development and syempre ang mga inclusive na mga employment program para po sa syudad kan Iriga. Yan lang mga maray na balita sa mga kababayan sa po dyan sa Iriga City. Yan mo karon dagdag pati po yung mga dagdag na informasyon. Glenn Nabiari sa Kating. Report! Salamat Ate Glenn sa mga heras mong informasyon. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. This time check is brought to you by Attorney Shai Fajardo Noble, Board Member, 5th District of Camarines Sur. Umuulan! Umuulan ng free e-load sa Amluwellier! May free e-load sa bawat prenda at renewal transaction with ML Quick Cash Loan. Never mauubusan ng load! Prenda all you can na sa pinakamalapit na Amluwellier. Free e-load sa prenda. Promo runs from June 16, 2025 to September 16, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 227744 Series of 2025. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Para sa bado nagka-bloom sa hamon, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bangong gumaga-bloom. Charm Fat-Con, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat-Con, bangong gumaga-bloom. Charm Fat-Con, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha.
Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Tiga tatry ta pong makontak si Sir Jerry Navarez na LTO Chief ka na Ligao City dyan sa probinsya ka na Albay. Kasudma nag-upload sa kuya kundi tapos na niya ako sa programa ko. Naro igwa siyang ipapaabot ng mga announcement hinda kon igwa ng laog sa trabaho dyan po sa LTO sa Ligao City.
Opisyal na pinagdeklara ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na nag-abot na sa 112,729,484 ang populasyon ka na Pilipinas kan nagtalikod pang Hulyo 1, 2024. Basado man ini sa resulta kan 2024 Census of Population o PAPSEN na opisyal lang pinag-proklamar ni Presidente Marcos sa kapusugan kana Proclamation number 973. Sigon sa Philippine Statistics Authority, pinagasagibo ang census poon Hulyo sagko da Setyembre 2024 gamit ang Hulyo 1 bilang reference date. Sakop kainian 18 riyon sa nasyon asin na mga Pilipino sa sa mga embahada asin konsulado sa ibang nasyon. Naglangkaw naman na 3.69 milyones ang populasyon halos sa 109.4 milyon kan taon 2020. Nasa linyaman si Karondang Atan, pasok. Salamat sabi Karondang Philip at sa iguanin na pag-landslide. Tumaan sa barangay Taysan, Ligas, PTP, Northern Pasadang Pagsaaga, Hulyo 18, kauto naman na pag-uuran, narakan bagyong Krising. Pero digdi, natung manaman ng kakaperang post sa atin street lights sa sinabit naman na lugar. Kaya karatan ang sinabit naman na sitwasyon na iba rin na natin ang siguro ng Kidney or Wisdom Israel. Pinaglig sa naman ang gabot na maagihan sa sinabit naman na lugar. Yan, tras tanto, siyang na barangay duman sa Aurora, Masbate, ang pinagbahatin uliman kay bagyong Krising. At ang doades PDRRM o pinagdaprepararan ang protecting effects ng bagyong Krising. Maglola ganatan na budahan kan ambulansya ang dinuro na natin ng tricycle asin man at duwang kadas asin sarap luganan duman sa road track sa Ligaw City nagsulot man nagpupag duman sa Tabaco City na mas na 1 milyon na kantidad kan pagsulot sa diri an naabo yan muna ang duman na pretas na Dupal na Barkada Karonda para sa Dupal reporting Field Report! Salamat Karondang Atan sa mga dugang mo pang informasyon. Tuman sa Banwan man ka na gawa, mayo pa man giraray klase ngunyan pong pagkaldaw. Sigun sa LGU Goa sin MDRRMO. Yaman po na pagramdom reiteration kan Department Order number 022 the series of 2024 which grants authority to local chief executives and school heads to suspend face-to-face classes and work in schools based on their situational assessment, taking into consideration factors such as prevailing weather conditions that may pose risk to the safety of learners, teachers, and school personnel. Iraray po nagpapagirumdom ang gobyerno provinsyal ng Camarines Sur sa irarom ni Governor El Rebillaperte. Nakadepende po sa assessment kan mga school heads and local chief executives kan kada munisipyo ang pagsuspindi kan mga klase susog sa pinaluwas na DepEd order. Mag-andam po kita sin mag-abang sa mga maabot pang update. Hali po ini sa Edmero, Camarines Sur. Kaya pa, ikaw magparadepende kay Governor El Rebillaperte kung nagbabaan na, halimbawa ang sentro kan iriga, mag-suspende na nin klase. Na magpara-aral at nakapalaman yan sa DepEd order, may memorandum po kayan. Ang mga local chief executive may diskresyon na magsuspende kan klase. Amak mo yung konintero ng baganaran na ito baaw.
Unlike Bato, entero nang nag-aapaw. Unlike Buhi. Bula man, so kauman, garo na danaw. Ano ta, dahi pa ka mag-suspend din na klase. Dahi, kung patian na laog sa trabaho, dahi na magdaragos. Dahi na magparahalat, naabuton ka mo nin baha dyan sa eskwelahan o kaya sa mga opisina. Simple baga. Ani ba man kayang mga local chief executive, mayo pa kayang memorandum si Governor El Rebilla Puerte. Siga nalatkan memorandum, nalalanto pa na lamang so munisipyo. Ay inda, pag-arog po kayan ang mga mayor. Lib nga na kay to kaniyo pang governor si Governor Luigi Villafuerte, ngunyan congressman at automatic na kunyan tulos paluwas nin memorandum kana suspension of classes kunan problema ta nagiinit na pag nagpapaluwas nin memorandum. Ewangan palabi ka basta pala niya magpaluwas nin memo si governor nagiinit na. Ay makonsuelo man ang mga kababayan niya to kamo day manindo pag-arugon kayan ta sa pong public officials o mayor man yan o gobernador, dahil taman yan pwedeng ura-urada magpaluwas din memorandum. Siyempre naghahalat man yan ka na kamugtakan ka na panahon ay pinapaluwas ka na pag-asa. Nag-aasa man sinda sa pag-asa. Alangan man mainot pa sinda sa pag-asa na magpaluwas kan kamugtakan kan panahon. Kung minsan po kaya, dahil man naintindihan na gayo kan sa tuyang mga kababayan, intindihon tama ng kamugtakan kan sarong mayor o gobernador. Kung puro na sa naman kita reklamo, kaya dahil naman sindang padumanan. Mag-init, mag-uran, yaon bagaan suspension. Kung di nagsususpende, masusuya sa mga magurang. Kan panahon nga na ito, mayo man po bagay ning inaapod na yung mga La Niña, tapos ngayon grabe ang init, El Niño, mayo na yung klase. Nakakatagal baga sa tao ka ito? Dawa grabe na po ang init, ngunyan ka, nagparadakol na sa kalamidad, kadakol naman reklamo, kan sa tuyang mga kababayan, kung dahil nagsususpend din klase, kan pag-eskwela. Kung buhay lang ito si Tito Nonoy Ortega, kanirigay, may sadiri itong departamento ng edukasyon. O nabo ka itong magsuspend, dawa, nagbaba na si Tuyo Sant, mayong maginibuan mga mayor, governor. Sabi kan di ba may sadiri man nga itong departamento si Tito Nonoy. Kaya yan po, kundi yan pag-arog kayo na sitwasyon, nanagutan man yan kana manehamento kan eskulan kung may mangyari sa mga estudyante. Kung man yan problemang gayo kung iisipon dahil nagsususpend din ng klase. Hindi pag guwang remalaso, sindaman kaya nan maninimbagan, sindaman ang babasulon. Nagsasadiri sindang departamento. Kaya minsan, ang mga arog po kayo ng sitwasyon, maintindihan taman ang gobernador o mayor. Siyempre, dawayan ba na kung kaya pa man magpa-eskwela. Okay lang yan. Dawa yan ang init, nagkukurokalayo na. Kung kaya pa man ka na tao na saon ang init, di ba ba kayaon man sa classroom? Tatagalan man yan. Kung di ba man kaya, puro na sa naalibay. Puro na sa narason. Ayaw ng padumanan, kaya dahil nag-aasinso ang Pilipinas, dikit-dikit sa ng pag-uran, gusto mayo ng klase. Uminit sa nanin na medyo malanit, gusto magsuspend din ng klase.
taman po masabi na ngaya perfecto ang sarong tao na madeklara kan mga arog kay ni. Wala po kitang 49 minutos, makalampas na alas 8 nin pagkaaga. Diyan nga ni sa Santiago Integrated School sa siyudad po kan Iriga, sabi ka na ibang teachers. Ako ngayon, nagpapatiles ako. Ang CR ko ngayon, linalaog nin baha. Kaya nga pagpapatiles ko kung minsan ngayon, nag-alnas na. Laboy na baga ngayon na CR ko pag nag-uuran kunyan kunyan ko ngayon sa mga magurang na magtao manin kontribusyon magparatubo duman sa sabi nga na no collection policy ay inda naggagastos na nga sa mga teacher mapakaraisanan mga eskwelahan yan kaya mga no collection policy yan minsan bako naman makatutubod mga magurang man wala nakabilib ay na maggastos an sinda dahil na magkontribusyon yan pinag-uurulayan man po yan kumbaga kung gusto man sabi ka na sarong advisor sa sarong elementary classroom yan po sa Santiago Integrated School basta ngaya magtaw ka mo para sa pampatiles kan CR ako ngaya, mas dakulpan itatao ko kaysa sa Indo. Magastos man ngaya ako. Yan ang maray ko na teacher arog kaya. Igwa man pong mga teacher ka mga paanod. Bula mang magbutas, karahayan man po kan eskwelahan, karahayan kan classroom nindo. Hindi ko nga na dyan na duwang classroom sa Santiago Integrated School sa grade 1. Uy, grabe na, dilapidated ng maraya na room. So, panahon pa. Lampas na nga ng 50 anyos. Harigi, mga kahoy pa, pinag-anoy na, mayo na. Ang kesa mi, ralabot na ta, pigpaparaturuan sa mga sim, labot na. Minsan nga ni, ako na nagpapasta duman sa mga labot na sim, kundi abo ko man magsakat sa kisamita, maray niya ako, kung bayadan man ako kan departamento kan edukasyon, kung ako dyan maungkang. Ini po ang dakulang problema sa DepEd. Kadakol kan budget na dapat butasan, pagpapagibunin mga classroom, kadakol man kan mga nagsasabi, nagpopromesa, mas kan school division superintendent, na matatawan nin bagong classroom kundi garo puro sa naman kabutigan kaput na yan ang ginigibo kan departamento mas kan superintendent ang DPWH nga bako na ngayon for repair pagpaparatingag-tingag ang classroom kunya na ngayon for kunya replacement mala tasagkod ngunyan mayo pong nangyari dahil man nakakagibunin bagong classroom sa grade 1 dyan sa Santiago Integrated School. Maray so iba ta okay. Ini po ang dakulang problema ka na Department of Education kung sige sana antaram promesa kan mga nanunungdan. Nawat pa man lugod bako sana pong sa promesa dapat sa gibo man abang hamis kan mga tataramo nindo kung mayo man sa gibo mayo man giraray po yan kamanungdanan. Sa inman na sulukan rin kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Hamak mo yan kung nagpun sa pagtukdo so sarong teacher, sabihon ta na
Kunyan pa sana siya sa edad na 25 anyos. Tapos sa iyang room, iyo pa ito. Sarong eskwelahan. Maritiro na lamang siya dahil pag-araray na riribayan sa classroom. Kunyan pati ang mga classroom na pinagigibo, madali yun ilupad ang atop. Sa mga substandard, ang mga bakal na ginagaramit po ang trusses. Yan ang mga steel trusses, ay mga labading niya. Kaya saro po yan sa dakulang problema ka na Department of Education na dapat maresolveran ta ang nariyon pati kan Bicol pigpaparabagyo. So dapat pasarigon ang mga eskwelahan na gigibuhon. Nagbabalik si Karondang Atan, pasok. Salamat kami, Karondang Philip, at itong sarabangan ng Philippine Health Insurance Corporation o ang PhilHealth, sa Philippine Information Agency o ang PIA at ibang Albay Communicators Network Comnet galing sa kusubon ng kampanya sa pagkataong informasyon mananungot sa pinahiwas sa benepisyo para sa outpatient healthcare sa erarong kan programang konsultasyong sulit at tama o ang konsulta. Ipinag-presentar ni Larry Ilacan at pamayukan Public Affairs Unit na PhilHealth People at mga bagong pinakarahay na package sa benepisyo kan sarong kaibanan naman ang Government Information Officer Duman sa Albay. Inawan doon ni PhilHealth People Vice President Alberto Mandoriao ang promesa kan ahensya na mga taonin ako kaya ating nakating ma-access sa Panginoon sa serbisyo pansalud kaning malikayan at paglala ang mga campaign sa matayan pasiring sa mas palala ating magastos sa kondisyon. Kung ito kat konsulta programa makapagtaonin amay na pag-examine ating intervention, libreng konsultasyon, diagnostic test ating mga access sa mga importanteng bulong gamot sa diinas kakasuhan na mapag-fight pa sa ospital. Yan, ang nabalatan sa lahat ko para kubarkada karot. Jordan Acolima, reporting. Report! Salamat Karondang Atan sa mga dugang mga informasyon. Hoy, good morning ki Manoy Joe Oralio dyan po sa Oralio's Funeral Homes. Siyempre ki Sir Alan Tan, asinman ki Madam Helen, ki Ronald, Engineer Ronald Tan. Yan po sa Bicolandia Aluminum and Glass Supply. Sa siyudad ka na Naga ka nagtalikod na Hulyo 14 ngunya na taon na LTO Naga Chief na si Ma'am Grace Rojas na nagkaigwanan na courtesy visit sa mayor ka na siyudad ni Naga na si Maria Leonor Linigi Robrado sa mismong City Hall. Nagkaigwaman sindanin na mga produktibong diskusyon na nakasentro sa road safety initiatives and future collaborative efforts na tanganing ma-improve na city's transport system. Tadyan pala sa siyudad kan Naga, kadakol po kan mga kolorom na mga e-trike, mga tri-mobile. Kan makaulay ko si Ma'am Grace Rojas, ang LTO Chief. Hindi ba kaya nga digdig? Waman mga nagkakapot. Dahil man niya dinadarakop kan Public Safety Office. Yan ang problema. Kung igwang mga nagkakapot na taga City Hall man sana ay ano ng buhay. Tayan. Siyempre mareklamo sa mga may prangkesa, lehetimo na mga nagkakayod na mga tri-mobile dyan po sa siyudad kan Naga, Kamuman daw.
Unperma yan sa mga may prangkesa sa may rehistro ang bihikulong mga nagkakayod. Pero pwede sa mga nagiging problema sa mga local government units kung ang iba igwang mga kinakaputan na mga trimobile kung so para dakop sa rumana dadakopon. Kukuhanin prangkesa so sendang mga trimobile nagiging kolorom ta malakas may koneksyon. Pero pa yan sa day pinag-aasenso ka na nasyon Pilipinas ani pong mga arog ka ini ta daw anong pandadakop ka na LTO kadakol pagiraray po kan mga kolorom na behikulong nagbabiyahe digdi po sa saduyang nasyon. Magyan ka sa barangay ta ang dapat ya kay ni makipag-coordinar ang LTO sa mga barangay officials ta dyan sa barangay kadakol pong mga kolorom ang nagbabaray basay na motorsiklo. Officer ka yan so mga driver mga hoben pa mga minor dahil pa pwedeng mag-drive nin motorsiklo. Kung nagpapadalagan pagitpit na o na mo ang dalagan pati helicopter o eroplano kaya dapat po dyan mismo sa ano yan barangay mag taga dakop na LTO kaya magbugtak na sindanin mga ano yan tauhan dyan sa barangay hall tanganing yung mandakop katuwaan mga barangay officials. Ayan o, antes po kitang magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Nakagain ka sa ayam? I-Ravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. At kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat. Serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine. $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Saan na kita? Sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani, Sayusan. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Kapmark, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan?
letter of intent, barangay resolution, endorsement letter mula sa opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa gulayan sa barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ka Department of Agriculture sa Bicol. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog gan kabilya, angled bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagan dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, as in sigurado, nasa tamang standards. As in safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkod ngunyan. Umuulan! Umuulan ng free e-load sa Amluwillier! May free e-load sa bawat prenda at renewal transaction with ML Quick Cash Loan. Never mauubusan ng load! Prenda all you can na sa pinakamalapit na Amluwillier. Free e-load sa prenda. Promo runs from June 16, 2025 to September 16, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 227744 Series of 2025. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Kapag may hypertension, nakakadulot ito ng problema sa paningin. Ako po ay si Aling Lydia, 45 taong gulang na po. May alta presyon ako. Nakaapekto pala ito sa paningin ko. Ang sabi ng doktor ay nakakadulot ito ng pamamagas sa mata. Sasakit ang ulo at malabo ang paningin ko. Itong iBerry, nakatulong sa mata ko. Meron naman akong gamot sa alta presyon. Pero itong iBerry ang para sa mata ko. Naiwasan ko ang ibang komplikasyon. Kaya labis ang pasasalamat ko sa iBerry. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Ini pong manunod sa LTO Fast Tracks Distribution of Motor Vehicle Plates to Owners. Paagi ka na instruction ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na expedite ang pag-release kan mga motor vehicle plates sa Land Transportation Office sa irarum ka na giya kan Department of Transportation Secretary Benz Dizon pinag-anonsar na ready na subutan pag-distribute kan sobra sa 1.7 milyones na mga plaka sa enterong nasyon butig. Inapudan ako kan LTO, pinadyan ako sa LTO. Kunyang pada maghalat-halat. Nag-text na sa kuya, kaya dyan ako da itubod sa mga pinapaluwas na yung announcement. The announcement was made a day after Secretary Benz Dizon and Acting Assistant Secretary and LTO Chief Attorney Greg G. Pua Jr. declared that the 11-year backlog of millions of license plates had already been wiped out. We are now focusing on the distribution of the license plates to their rightful owners in compliance with the directive of the President to expedite the distribution process, said Pua. In the past 2 years, the LTO under the leadership of Assistant Secretary Attorney Baigor de Mendoza II ramped up the printing of the license plates and was able to produce more than 18 million license plates. The plates covered the backlog, the replacement plates, and the even for the newly bought motor vehicles. Since last year, the LTO has instructed all regional directors to implement measures to expedite the delivery of license plates. Some of the LTO offices
sought the assistance of local government units while some initiated home delivery of license plates. Pwede palan nga niya i-deliver na ini sa mga sarong kan may sadiri. Pinapaapod pa dyan sa LTO tapos dahil man tinataw ay kabutigan di po sa LTO sa Barangay San Isidro. Sa siyudad po kan Iriga, padawaan gustong sabihon? Based on the LTO data, total of 7,244,926 plates are set for distribution. The figure represents the remaining backlog of license plates. As of the latest data, total of 1,799,206 license plates were already distributed, while the rest were already downloaded to the regional offices for immediate distribution. Hamak mong kasuguan yan, hali na sa presidente. POA directed all regional directors to expedite the distribution process but also urged motorists to use the LTO tracker. The new technology will provide access to the agency clients to track the status of their driver's licenses and motor vehicle plates in real time and even have them delivered straight to their doorsteps through an accredited courier service provider. But he said owners could also pick up their plates to the LTO office where they registered their vehicle. Madali sana yan kung de pagparapalo yon ang proseso dyan po sa LTO nigdi sa indong mga branches. Hindi na halo ang nagpapahaloy man sana so mga yaon dyan sa opisina kan LTO digdi nga ni sa San Isidro sa bagay din ako yan mga lasta buntol man talaga ang proseso pag-aabot sa pagpaparehistro, kukuhanin na driver's license, digdi po sa siyudad gan Iriga. Kaya nga ni maray ko ini na mabugta ka naman in LTO o opisina nin LTO na dyan sa Banuan kan Nabot sa Iriga ka mga buntol dyan sa LTO. Nigwana sa Nabwa sa kayan mapurulok-pulok magiging marikas ta mababawasan na baya so aling bato balatan yaw na yan sa Nabwa an Iriga baka magdagos digdi Iriga buhi na lang baaw tan bula pwede nang mag-direkta duman siyudad kan Naga sa Banuan kan Pili ayan Iriga nagpaparadikit sa nan kliyente pag-arog po kayan ngayon na nga kita pig-aaragianin bus saling Metro Manila ani ba na baga nagdaralaog ligdi sa Iriga puro Nabwa ani ba kaya taga-isip-isip po ang mga taga-Iriga irigot-igot kung malawag nga kita sa Iriga abang traffic hindi ka sa Iriga mahilig magparalibot. Pwede man siya nang umagi dyan sa Crane Bridge. Papalibuton pa dyan sa may spillway sa Barangay San Jose. Hamak mong mga kalukuhan yan. Anong serbikan Crane Bridge na yan? Tamay oras sana. Pag-agi dyan, pag Sabado, Domingo, whole day. Pag Monday to Friday, kunyan ang pag-agi dyan, may oras sana. Kung alas 6 abot alas 9 nin aga. Paghapon naman alas 4 abot alas 7. Pagkatapos kayan, dyan ka na maagi sa spillway sa Barangay San Jose. Aging Sagrada, aging San Juan. Kung habo mo nin medyo orabalang agihan, dahil inaabot nin baha, duman ka sa diversion sa Nabwa. Pero manganaan ka manin krudo o gasolina. Yan po ang dapat kumbaga hidalion ang papakonstruhir ka na bagong tulay dyan sa Waras digdi sa Barangay San Agustin. Takadakol po ka na napiperwis yung mga motorista. Nahiling ko ba kaya so nagpuputol din kabilya garo sasarong tawo. An kontratista ka na sinambit ng patrabaho.
Samantalang kadakol kan bubugta ka na kabilya, so nagpuputol kan kabilya, sasaro, mano-mano pa. Iglalagadi, igwa mong bagang mga pwedeng gamiton na mas madali. Nagaano ang grinder na yun iputol. Saka igwa dapat ang kontraktor nin mga darakulang gamit na day na magpaparaagi sa mga mano-mano na garo na kita digdi sa panahon panilimahong. So papara kunyanon advanced technology ay inda. Advanced technology dapat gamiton bakong pigpaparagamit ta so kampanahon pang mga style. O kaya baka tuyo man pong piglalayggay kan kontratista kan tulay na yan. Abalahon ta ngayon ita milyon ang kwartang makukuadigdi. Ang aning yan sabihon ay haloy man niya so patrabaho takadakol kan kwartang hinahalat. Iyo po bagaan mga style kung minsan nga ni dahil na natatapusan dahil patapusan patrabaho mayo na sa pundo. Yan ang masaklap dyan. Isa lang mga patinampo, pupuunan, ang iba. Tapos, tatapuson, day aram kuno rin. Minsan inipuan na dapat na mabantayan sa mga proyekto kan sa tuyang gobyerno. Laygay, pag-abot sa mga patrabaho, kung saan ang laygay, substandard pa nagkakarama na si patinampo o tulay. Kaya kung nag-aabot man ang kalamidad, inaalibwag sana ang tulay. Nakol na po bagang mga istorya nin mga ginibong tulay, bilyones ang ginastos digdi sa Pilipinas. Alagad pagbabaha, inaatong sana. Sayang po kan kwarta kan sa tuyang gobyerno mga pigpaparagastos dyan kundi ay manapapakarhay. Grabe kaya ang corruption number 1 dyan. Kumbaga inipuan saro sa nagpapaluyakan kalidad kan sarong tinampo o tulay. Grabe ang gunting abang tatarong. Ay lang maanggot si Engineer Aris Hermoso ang sa kuyang amigo dyan sa DPWH 5th Engineering District and Camarines Sur. Ang gusto pati kayo ni Engineer Aris, dapat yan mga barita nindo. So mga kunyan man nga, pero may mga positibo. Alangan man na maging positibo kung negatibo sunahaman na proyekto. Dapat maging positibo man ang pakagibo nindo kan proyekto, tanganing di man ka matuyawan. Sa mga patinampusan na nga ni, di pa tapos, so, inutan, naglolokab na naman, nagtutukal na naman, so, simento. Sa mga ampaw, pigpapara sa bragan sa nanin, mga purong simento, an ibabaw, pero so, irarom, kan patrabaho, tala, an mislada, kumbaga, kulang, an mislada, kan simento, bye-bye, sa kagraba. Isipon na sana. Tapos bubugta kanin kabilya sa pag-ultanan kan patinampo. Ito nga ni, nahiling ko dyan sa Banwan ka na si Roma sa may tinambak. So mga kabilya, abang sasadit, itong ibinugtak ka, kasaradit, itong ibinugtak sa pag-ultanan kan tahaw kan tinampo. Pero kung gustong masarig po ang mga pakatinampo kan pakasemento, pakatinampo kan sa tuyang lugar. Digdi po sa Pilipinas. Pugta kanin kabilya, latagan yanin kabilya, tanganing haloy man na magpara garaba. Taan nagaaging mga bihikulo kung minsan ini po mga thriller. Pagkadro darakula, surunodan yan. Pasiring dyan sa parting Sorsogon. Paanong day mararaut ang tinampo? Kumbaga, maagi man niya sa ginsa, may pakilo-kilo pa man ang DPWH dyan sa may Pulanggi. Hinda kung totoo man na kinikilo ang ibadigdi na ang dapat gabat arog sa nakaini, mag-agi na sarong truck. May weighing skill baga na pinagagigibo dyan sa may banwaan ka na Pulanggi. Alagad ang mga tinampo dyan, malay itong sa ginubatan, pigre-repair, halawigon.
masarong kilometro. Igdi man sa may banwaan kan ba to, igwa man mo dyan mga reblocking. Reblocking, halos masarong kilometro na ang laba ay santisima. Kaya kung nagkakagin igwan in traffic, kung mga rush hour, ay talagang aabuton ka nin siyam-siyam bago ka makalusot. Ini po ang dakulang problema sa tuya. Dahil mga pinapakarhay ang pakasemento. Saan gustong sabihon, pag 5 taon dari, bayanan sinemento. May duration sa napalan yan, 5 taon. Umbaga, mas halawig pa nga ni. So, termino kan congressman kung nakatulong taon. Ay, nakatulong termino ta. Minaabot 6 na taon. Bagay, okay man yan sa mga congressman na sigan paluwas nin budget. Kada sarong termino, kung sinda pa, igwa na naman budget para sa pagpapasiminto. Kung araw po kan panahon, so mga sinemento ka ito, pati ang ginibong tulay, ay abang sa sarig. Ay basta nagkakagaraba. Kita man ka mga bago, naggagarabaan ang tulay, nagbabaragsakan, inaanod. Ang tinampo man, nagrurulubakan, ay pangani 1 taon. Tapos ini pong waras na ining tulay, dyan sa San Agustin, makmong nasautan pa sa mga Amerikano na yun ang kagibo kan tulay, kaya guminaba, tamayo ang kabilya, ay Jesus Mariusip. Tul-tul daw ng mga rason yan. Nampasain so kabilya. Saka, dahil mambaga ito na gagaba, dawa mayong kabilya. Itong gibong ito kan mga kano. Kundi kan binugta ka na lugod din kabilya, ta nagpoposte na, siyempre mayuyug-yug sa pundasyon, kaya nagaba so tulay. Pagbaha, inatong naggatak. Puan katotohanan dyan, napagparabasulon so ang mga Amerikano, mayo man dong pagkaaram kan maginikibong tulay sa Pilipinas. Maray pa itong mga eskwelahan, may pagkaaram sa mga kano. Nagirumduman ko ito dyan sa Barangay San Isidro, digdi po sa Ciudad Can Iriga, itong eskwelahan dyan sa San Isidro Elementary School. Nagkapira po dyan ng mga pinagibong eskwelahan, RPUS Bayanihan. Magagayon ang pakagibo abang sa sarig. Kaya igwangani po kay itong day na uyunan kan mga Amerikano itong ito sa ng mga trusses ay pinaribayan. Bungkalon nga yan, halion, ribayan yan. Pati an atop kay ito ang mga sim abang ngihibog. Kunyan kaya ang mga sim na binabakal ang mga gauge man, pagka kunyan, depende man yan kung naniaatop kaya. Halimbawa, gauge 2, gauge 3 sana sa mga eskwelahan. Abang ninipis na kayan. Sabi nga niyan, pinagigibong mga simngon yan sa Pilipinas, mga sardinas na sana. Pinagre-recycle, kaya, tungtungan mo baga, dawa yan apo, abang nipis. First class nga yata, apo. Tungtungan mo, nagrorolokot. Kung maluya pa, so ibinugtak na mga bakal so duman sa steel trusses. Pwede pang mahuldo ka sa mga atop. So pagka-welding man, sarong ispat sana, okay na. Kaya pag binabagyo baga, ining mga steel trusses, narolokot lang, irinurulupad. Ini po ang dapat gibuhon kan mga ayon sa kan sa tuyang gobyerno na pasarigon ang mga school buildings sa DPWH man, pasarigon ang tulay, ang tinampo. Grabe na po ang kalamidad ngunyan. Kan panahon ang bagyo, inaabot siya ng signal number 3. Ngunyan nagsisignal number 4 na. Kumbaga nagpaparakusog sa naan kalamidad. Kung ang mga pakagibo pa, mga labadenya, na marayan, sindata nagpaparakusog ang gunting. Mayong mangyayari po pag-arog kaya ng sistema.
Grabe ang kwartang ginagastos, bilyones sa mga tinampo, sa mga tulay, mga school buildings, pero mga palpak. Itaman sa napuan nasasakitan pag-arog kayan. Garo pigpapara padiripisilan taman sa naan sa dirita. Nakadakol mga matitibay, arkitekto, inhinyero ang Pilipinas, kinukuha pa nga ni kita kan ibang nasyon. Kung didigdi kaya sa diritang nasyon, linalaba din niya taan mga gibo. Kagusto ta, makaguda tulos, magrayaman tulos, isipon mo sana. Mahiling mo ibang mga engineer kana DPWH. Maribay-ribay nin mga auto, mga kunyang patian, mga klas pang auto, habunin mga ngaya lokal-lokal na auto. Mahiling mo dyan, mga naka-Hilux. Ba nga ni kunyam pa mga mas class pang auto. Hanapot dyan sa man yan mapara kurua kan pambakal ni mga mamahalo na auto kung daiman sinda naggugunting sa mga proyekto. Kaya nga ni ba may nagsasabi na kaya ito may nakaulay akong punong barangay dyan sa Banwan kan si Roma. Ang gusto ngayon sabihin sir kan DPWH, Departamento ng mga Pangungurakot ng mga walang hiya. Amak mo sana yan. Adaing supog pala. Rayaw na pala dyan ang nakalaog sa departamentong yan. Napatultulon po nindoan sa indong gibo kung nabo nindong toroyawon. Nagkaigwaman pala na command conference na pinanginutan mismo ni Police Colonel Olalia asinman si SPPO. Kasudma si Police Colonel Berhilio O. Olalia Jr. and Provincial Director kan Camarines Sur Police Provincial Office nanginutan sa command conference na pinagsagibo duman sa Sinagtala Boardroom Camp Colonel Juan Q. Miranda Concepcion Grande Ciudad Canaga. Konferensya pinagkondukta paagiman kan giya kan bagong acting regional director na si Police Brigadier General Nestor C. Babagay Jr. Police Regional Office 5 ang mga nag-aretindir yuman na CSPPO Command Group Provincial Staff asin man ang Chief of Police Acting Chief of Police asin man Officer in Charge kana manlain-lain na banwaan digdi po sa probinsya kana Camarines Sur. So amiga ko nganing pulis dyan sa banwaan po kana Buhi si Police Staff Sergeant John Akien. Kami nga nagsusunod sa pinagsusugo ni Police Director General Nicolas Torre III na 911. Kalaog sa nanin na pirang minuto makapag-responde sa mga kababayan niya to kung igwanin na pangangaipo na rescuehon mala ta siya kaya sarong nurse tapos pulis pa siya naging partera kay itong nangangaki dyan sa Barangay Santa Cruz sa Banwaan po kana Buhi garo yaon ito sa Lakeside. Kaya po inian karahayan talagang ang ibang mga pulis nagsusunod man sa sinusugo kan sa indang higher command. Ano antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa nagkakapira mo ng mga pagirumdaw. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, gamit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom.
Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa lumipat siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipat siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tugod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart 2. Smart dishwashing paste ko. Smart 2. Pritong ulam na masebo. Smart o kaldero. Ang galing for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered.
makaulay po niya to na branch head ka na social security system digdi po sa syudad ka na Iriga si Mama Janet Ebenga. Mama, good morning po. Live po kita sa RPN DZKI. Ano po ang mga bagong programa kan social security system digdi po sa syudad ka na Iriga? Good morning, Sir Philip. Good morning po sa mga followers nindo sa Facebook. Good morning po ma'am po sa mga subscribers, followers, listeners po ang programa nindo. Good morning po sa Gabos. Good morning naman po sa mga kairibanan ko po sa SSS Iriga branch. Ano po ang mga bagong programa ka na sa indong ahensya? Sangunyan po ang mga programa kang SSS, padagos pa man po ito. Ay gawa po baga kitang mga benepisyo na tinatao sa SSS. Siring man po ang online transaction po sa SSS. Ini po padagos pong pinopromote na dapat po gabos na miyembro dapat mag-SSS. Halos gabos po na application, online submission na po. So may mga nagkakapira na lang po na exempted sa online submission. Araw po kang death claim na may mga minor children or disability na kaipuhan physical exam pa kang samoyang mga medical officers, kang mga doctors, and si retirement po na kung daiina ako sa online, may mga exemptions lang po iyan, pero gabos na po online ang submission ngunyan. So in-encourage mo po ang gabos na mag-register sa SSS website and mag-enroll na din po sila ng sa indang savings account, bank account, para kung may mga claims man po sinda, dumana po i-deposit kang SSS, si-proceed kang sa indang mga benepisyo sa SSS. Ang pinaka-latest po ngunyan, ito po bagang may ikwa po kitang revision kang sa salary loan. Although si dati man lang po iyan na mga basic requirements, pero may mga dikit lang po na big revise po. Araw po kang dati po 10% talaga gabos per annum. Kunyan 10% po pag halimbawa po ay igwasindang application previously within the 5-year period, igwasindang penalty condonation na inavail, 10% po iyan. And then, kung mayo man po, 8% lang po. So, another revision, ito pong pwede na po sindang mag-apply after kang, pwede na sindang mag-renew, after kang 50% na payment pinda, and then updated dapat, tapos mayo pong past due. So, ibig sabihin, good news ini sa mga working, sa mga self-employed na actively paying member. Kasi po, pwede kitang mag-renew na. Dati po kaya, dapat fully paid ang satuyang salary loan. Ngunyan po, at least 50%, 6 months nakabayad na kita, basta at least po, updated kita kang satuyang bayad sa SSS contribution and salary loan, pwede na po kitang makarenew after 6 months. So, yan po yung nakulang pagbabago digdi sa feature kang salary loan sa SSS. So, ini po mas maray talaga na ang gabos na miyembro kang SSS dapat magbabayad ning sa indang monthly contributions para po ma-avail ining mga privileges na ini. Pero kaya nasa salary loan, pag active member po kita, pwede po kitang maka-file ning sickness benefit minimum of 4 days, maski nasa harong sana, basta nagkahelang po dahil makalaog sa trabaho or dahil makatrabaho ang mga self-employed, and basta po mag-certify na mayo ng company sick leave,
And then, dawa sa harong po, pwede po mag-avail ka ining sickness benefit. And another one is yung maternity benefit para sa mga babae po na dapat updated po sa paghuhulog. Kasi, pag naghelang po kita, dito maiwasan, ma-filing sickness, pag medyo may edad na, ma-filing disability. So, bago pa man po ma-avail itong retirement benefit na pinaka-asam-asam kang sa tuyang mga miyembro, iyan po na retirement benefit at the age of 60. So, iyan po ang so far na may mga revision ngunyan, si salary loan. So, dapat po ang sarong miyembro, self-employed man or employed, dapat po maging updated sa paghuhulog, sa salary loan, kung may existing salary loans inda, and contributions. Ini pong, ma'am, ini pong Yes, sickness leave, ano po yan, daw mayong sertifikasyon na sa doktor, pwede? Igwa po kami ng form na fill upan kang kang doktor ninda para i-evaluate kang samuyang doktor man. Tapos depende kung halimbawang kaipuhan may mga laboratory results, depende sa hilang po, i-evaluate po iyang kang samuyang doktor. So kung halimbawa kung mga nagkulog, kaliktura, opo. O kung mga nagkulog sa minor naman man ngayon, payo, tulak. iyo po, pwede po yan. Tapos dahil nakalaog sa trabaho, mayo ng sick leave sa kumpanya, pwede na po silang mag-avail ng sickness benefit. May form lang po na fill upan ang mga members. Pa-certify sinda sa doktor na may helang sinda dahil makalaog sa trabaho. May naka-ready na po yan na form. Ang sa lalaki po, itong paternity leave, igwaman. Ay, ang paternity leave po, sa maternity po kasi, igwa dumaning pwedeng i-allot sa agum na 7 days. So, ang 105 po baga na maternity kang mga miyembrong babae, pwede po i-allot ang 7 days para duman sa agum. Siyempre, kung dahil man siya malaog, ang 7 days po, pwede pong i-allot duman. May duman po sa form na maternity, i-indicate man po duman kung ang agum ma-avail ka itong 7 days na ito. So, magiging pera 98 na lang sa iyang maternity leave. Yan. Ay, babawaso na po pala duman. Yes po, yes, Makmuyan kung naglabanin sarong simana si Mister. Iyo po. 7 days po ang pwedeng i-allot sa inda. May certification man po yan dyan sa form na i-allot duman sa ama kang aki. So, magiging 98 days na lang po ang maternity benefit kang sarong miyembro na nag-aki. And then, may mga requirements man po yan. So, yun ang sa maternity ta po yan. Ang sick leave man po, basta anyone na active member pwede po mag-avail ka iyan na sickness benefit basta active member. Ibig sabihin for the last year, igwa siyang contribution at least 3, pwede na po siyang mag-avail ng sickness benefit kung mayo na pong company sick leave. Kumusta na po, ma'am, itong manunungod sa Run After Contribution Evaders, itong programa nindong race? Ano po, nakabayad naman? So, iba dyan ng mga kumpanya? Actually po, itong latest na taning race, sa ngunyan, ongoing po ang pagre-register ninda sa SSS. Pero, igwa na po kitang mga nagkapirang dahil pa nagko-comply. So sana ining mga dahil pa nagko-comply, mga more than may mga 15 kita digdi for 2025, and actually igwa pa nga ning last year na dahil pa nagko-comply. So ini monitor mi ini na kung sakali man mayo talaga compliance, ini po for referral na to legal. So,
as of this time, kung Mayo pa sinda, pwedeng anytime na, pwedeng i-refer mi na po ini sa legal department for demand letter, and then pag Mayo pa po sindang reply sa demand letter, idadagos na po iyan sa filing of case. So bahala na po kaiyan. Aram mo man po baga na during the race, igwa kaming kaibana na abogado. So, iyan po, nakamonitor man sa INDA. Kung dahil pa nagko-comply, i-refer mi sa INDA for filing of case. So, duman na sinda makikiulay sa abogado. So, anyway, may demand letter pa man iyan before filing of case. So, kung dahil talaga sinda mag-comply, basta yaon na yan sa legal, bahala na ang ang legal department mag-file ng kaso. Duman na sinda makikiulay sa Naga. Di sa tuya digdi ang setup, ang legal department is nasa Naga building, na SSS Naga building. O mga perang percent na daw po itong mga naka-comply duman sa mga pinag-konduktahan na race ka na SSS kay bahan pa nga niya na nagkapirang miyembros ka na media. Opo. Sa ngunyang kasi, ang records ko digdi as of June 30 pa ini, tangunyang kaya baga ang submission palan kang June 30, gwapo kitang kang 2024, actually, igwa kitang 14 na for referral to legal. And then, may awaiting compliance din igdi na 2025 na 15 employers. So ini po, pighahan at pig-monitor minangani po, actually sa ngunyan, pigpapaapudan ko po sa account officers para po i-remind sinda, para sa compliance sinda. Kung dai po, i-refer na po ini sa legal for sending of demand letters. So hali po iyan na demand letter sa sa legal department. Kaya pag dai po sinda nag-comply, i-refer na po iyan for filing of case. So ini po, sana dain nahala tuninda kasi kami po may obligasyon man po na dapat po kung dain mag-comply, i-refer kasi kung nire-remind na kang SSS, especially the account officers, actually may coverage letter na nga ni sinda kaya na na-receive bago mag-raise, coverage letter or billing letters kung sakali man non-payment, igwa na po sindang billing letter and coverage letter na nare-receive kaya prior kang race activity. So iyan po kung dahil pa nag-comply, another 15 days, di ba, pag during the race ang pinapa-receive ming order, 15 days po, tinatawan pa sindang allowance na mag-comply with the requirements kang SSS law. So, after 15 days, opo, yun po. Noori naman po magkakaiguanin na race na SSS digdi Ciudad Can Iriga. Oo. Igwa po kaming deliverables kasing monthly na magkakaigwa kaming race nationwide na nagkakaigwang race na itong mga day nagko-comply sa billing letter, sa coverage letter, nire-remind me kay banan mi nga ni pag-aang abogado, si rin man mga media partners mi na i-remind sinda during the race and 15 days pang tinataho sa inda. Sa ngunyan po, inaayos mi pa po ang schedule for August and September. So, may mga naka-leave na employee tapos ako man malib man ako sa September first week kaya inaayos mi pa po ang schedule for August and September. Pangapudan, so, po yes. Pangapudan mo na lang po ma'am sa mga kliyente ka na SSS lalong-lalo na itong mga day pa nag-comply. Yes po, reminder po uli sa may mga letters na, coverage letters and billing letters na mga employers digdi po sa Rinconada area po, sakop kang Iriga branch, na dapat po mag-comply na po kamo. Kasi po kung di pa po, ini po,
na mga records na ini ang i-refer mi na po sa legal for demand letter and filing of cases kung talaga mag-comply. Kasi po obligasyon ta po ini na i-refer sa inda, and then ang legal na po ang bahala na mag-demand kay ini sa mga employers. Kasi ini po compliance duman sa batas tabaga, Republic Act 11199, the Social Security Act of 2018, na dapat po mag-report po sinda sa SSS. Yan po yan dyan sa Section 9 coverage kang SSS law. No, dapat submit po sinda ning report na may mga empleyado sinda, regardless po of the number of employees. Maski saro po iyan, o 10, o 20, o 100, kaya po nindang i-report iyan sa SSS. Kasi po iyan, pinapasweldo ninda, ginagamit ninda ang serbisyo, nire-require nindang maglaog sa businesses ninda, sa company ninda. So kaipuhan po ninda i-report iyan sa SSS. And nasa Section 18 man po baga ang contributions na dapat i-report ay bayad ninda. Magkakaltas ninda sa indang mga empleyado ng a certain amount na nakalaag po duman sa contribution table, kung pera po ang share kang employee, so kaipuhan po kaltasan sinda, maski po habunin da magpakaltas. Kasi po nagtatrabaho sinda, obligasyon po kang empleyado na magkuang SS number and akakaltasan ang sa indang sweldo, obligasyon man po ng employer na i-report sinda sa SSS, magkaltas ning employee share, and then i-remit iyan sa SSS. So, iyan po, bulan-bulan nagigibuhon kang employer ninda. So, gabos po na may business, inaapudan mi na dapat po mag-comply sa SSS law. Gabos pong klaseng empleyado yaon dapat i-report ninda sa SSS, maski po iyan within 1 month, ilaog ninda, maski contractual, casual, part-time, or permanent employee, dapat po i-report iyan sa SSS for employment dyan sa kumpanya ninda. And kakaltasan sinda kang sa indang mga share. So, iyan po ang nami-misinterpret halos kang gabos na mga company or maski itong saradit na maski tindahan po iyang grocery, dapat po i-report ninda ang sa indang mga empleyado, tindera, itong mga karinderiya, sa mga helper ninda, dapat po i-report ninda iyan sa SSS kasi pinapasweldo ninda iyan. Peraban po ma'am ang kaltas kan kasambahay. Ang kasambahay po may yan. And contributions. Depende po sa sweldo. Ang sweldo ang po baga range kang kang SSS nasa 5,000, minimum 5,000, and then maximum of 30,000 po. So yun po ang may bracket po kung pera ang ikakaltas. Halimbawa po, ining example po, ining 5,000 na bracket. Ang sa employee share po is 250. So ang tada po kayan is employer share na po iyan. Luwas na po yan sa sendang sweldo. Iyo po, oo. Ikakaltas po yan kang employer. Correction, 35 ang pala, maximum. 35,000, 30 yata nasabi ko, 35. Minimum of 5,000 ang bracket, iyo po iyan ang ikakaltas na 250 pesos per month. So, ang i-remit po ka iyan is 760 pesos per month para sa sarong empleyado. So, ini po, obligasyon kang employer na kaltasan sinda and i-remit
monthly sa SSS. So, ang employer man po, magre-register man sinda sa website para po duman na po sinda mag-generate ng payment reference number and ibabayad po online, pwede sa bangko or pwedeng sa SSS or bayad centers. And then, real-time posting na po ang SSS. Ano po ini, ma'am, dakol naman na nag-abel ka ining kasambahay? Ay, ang kasambahay po is, di ba, igwa kitang 1993 pa po ini nagpuon na kasambahay law, may separate law po kita baga kang kasambahay na dapat po i-report sinda. Kang same man po na dapat i-report po sinda kang amo ninda sa SSS. An iba po kaya dahil man nagre-report? Dapat po re-report sinda. Actually, ang SSS man po nakikipag-coordinate, halimbawa po sa mga subdivision, po nakikipag-coordinate sa mga officers po na kung naghahagan man po ng assistance para po makapag-cover kami duman sa mga may kasambahay na yan para at least i-assist sinda, lalo na po itong mga kasambahay na itatao sa online, makuha ng SS number, pwede pong mag-assist ang mga SSS employees. So, ang online na po kasi ang pagkukuha ng SSS number. So, medyo duman nahihirapan ng mga empleyado. Anyway po, ang SSS po, yaon man po ang gabos po para mag-assist po. Especially digdi po, may iwa po kaming e-center terminals digdi sa office. Igwa po kami digding 5 e-center terminals, pwede po sinda magpa-assist or pwedeng kaibanan ninda ang sa indang mga kaibanan sa harong na tataong sa computer, pwede po sindang magamit kaining e-center terminals mi. Mayong bayad ini para lang digdi sinda magkuha ng SS number or pwede po sinda mag-apply digdi ng mga benefits through our e-center terminals. Madigdi lang po sinda sa office from 8 a.m. to 5 p.m. po para makagamit sinda kang samuyang e-center terminals. Online po ini, gabos pong benefits na pwede nindang i-apply online, pwede po sinda makagibo ng mga transactions na yan through online. Kasi ang gabos po mo niyan, halos online na. Didikit na lang po ang satuyang mga transactions sa over-the-counter. So, gabos na po online iyan. Gabos na po pinapaagit online application and processing din po kang samuyang processing centers. Online naman po ang ginigibo ninda. So, iyan po, mahihiling maninda na pag naka-register sinda sa SSS, mahihiling po ninda ang gabos na information regarding their SSS number kasi magkakaigwa sindang individual na user ID and password para ma-access nila ang sa indang SSS records. Gabos na po dyan, yaon po dyan sa SSS website kung ano po ang kaaputan ninda regarding the membership o kaya claims, pwede po sindang maka-verify dyan through online. So, magkakaigwan lang dapat sinda ng email address at saka ang mobile. Sa diring mobile number ninda and sa diring email address dapat ninda. Bawal po iyan na gagamiton mo ang ibang email address and mobile number. Dapat po personal, so sa diri mismo ninda, dapat igwasindang mobile number and email address para po maka-register sinda sa website, magkakaigwa man sinda ning sa diri maninda user ID and password. So iyan po dapat sa diri lang ninda iyan. Dahil ninda pwedeng ipagparatao sa iba iyan po. Iyan po ang para ma-access nila ang sa indang SSS records through online. Ma'am, thank you po.
Yan po si Ma'am Janet Ebuenga na branch head na Social Security System digdi po siyudad gan Iriga. Nakaulay po niya to ungon niya na pagkaaldaw. Okay, thank you. Inaabot na po kita ka na oras ka na sa tuyang pamamaara. Nakaibahan niya to sa pagpaabot din informasyon si Glinda Biares sa Senman, si Jonathan Oliva sa lado technical, si James Oko sa information o sa transmitter, si Tony Matic Saison. Kaya naman pala si Apa and Perming Kabloming o niya na panahon, si Ma'am Kyle Riago Ligasyon. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa inyong ding sawang pagantabay.